Dul ma yubo moo wir ma kilwongo ni Odeon gutyeko yaro kono jami ma gin yubo me yubo del kom pa dano i kine moo wir ki dong moo mukene mapat i Uganda kany. I nge mwaka angwen me tic ma mege gin dong gutyero atir dic ma mege i gulu i kabedo mapol i Uganda kany. Ento yub madit obedo tye i Kampala. Man lacoc pa Wan Luo Television Pat Robert Larue obedo tye kunu onen matut ki bot en. I nge mwaka angwen, dul me Odeon otyero moo ma megi i Uganda. Launching today because they are some of the products which we were targeting that has to be used by Ugandan and very many people they don't know about uh, very many products. Yub man obedo tye i Millennium Terrace Hotel ma tye Bukoto, Kampala. They invited most of the saloons and spas so these products can be used through saloons and spas so that was the main reason to Bino gi cuk gin wacci. Africa and in particular Uganda is one of the focus markets right now because you know around 3 months back when I came into this market what we realized is that there's a huge potential for primarily body scrubs and face wash and body lotions in this market and what we what I also saw, saw is that there was a huge untapped market which is the salon channel. I kin jami mapatpat ma gin giyubo tye moo wir, moo ye wic, ki dong moo ma kijwayo ki wang dano onyo kom dano ma kilwongo ni body scrub. Gin wacci bino gicuko bino i kare malac matwal ma gin gibedo ka kwedne matut me neno ni jami ma gin gimito kelo-ni opore ki lok pa nywali me Uganda. Gin okemme tutwal ki lutim biacara matino tino ma polle obedo mon ki jo ma tiyo i lok kom deyo man beauty shops onyo saloon. Pi lok angeya mucwiny i One Luo TV, Pat Robert Larubi.